Moi roztomili, każdemu się trafiło, a jeszcze wiele razy się trafi, coś szpatnie życ, jakieś szpatne słowo. Co to są za słowa? Te szpatne, to tutaj nie będę pisał, bo wiele razy je także posłuchają mnie, a i dziecka. Chociaż dziecka już też poradzą szpatnie prawić. I kiesi też było tak, że dziecka szpatnie prawiły. Najwięcej bez mala fiksuje szwiec przy budkach. Ale ja sobie myślę, że to nie ma ganz prawda. Kiesi hańdowni kupa fiksowali gazdowie. Gor w ten czas, kiedy im nie szła robota przy chałupie, lebo na gruncie. Byli tacy, u których każde drugie, trzecie słowo było szpatne. Inksi fiksowali, jak już się fest nasrali, to wszystko zależało od człowieka. Kiej szpatnie rządził chłop, to jeszcze pół biedy, ale kiej oto mały synek zaczął fiksować, to go dycki mamulka churczała, a prawiła: coś to żyk? Rzeknij to jeszcze raz. Drugi raz tego na isto nie żyk, bo by dostał fackę po gębie, ale kiej mama albo tata nie słyszeli, to se szło między synkami aspoń po cichu pofiksować. We szkole, kiej rektorka albo rektor usłyszał, że ktośik zafiksował, to chnet wytargał takiego szkolnika po kudłach. Farosz dycki prawił małym dzieckom, że kiej się szpatnie coś grzeknie, to się robi grzych. No ale był taki mały Francek, kiedy se rozsiadł wedle farorza, kiej wielebniczek przybiją sztachety. Za jakich pół godziny farosz się pytał tego synka: Francek, chcesz być tesorzym, ja? Na ni wielebny, i ojeny chcę usłyszeć, co rzeknie farosz, kiej się piźnie kładziwym po palcu. Prawić szpatne słowa to nie ma pięknie, ale bez mala, kiej się nie darzy, a człowiek zafiksuje, to jemu jakoś lepszy. Lepszy mu idzie robota. Kiej się rzeknie szpatne słowo, to jakby się wyciepało ze siebie to wszystko, co nas tropi. Tą całą złość, to wszystko, ten ciężar. Nie ma to piękne, kiedy się oto wadzi baba z chłopem, a rzekną se obo, że tyzie takowny, a onaki. To potem długo boli, a fest boli. Ale przeca trzeba dali jakosik żyć, trzeba jakosik pospołu robić. Tuż baba z chłopem się ujednają, a mogą się powadzić zaś. Gaździno nadawała na kury, na kaczyce, na trusioki, gazda nadawał na konie, na krowy, że zwierzęta nie wiedzą, co znaczą te wszystkie szpatne słowa. Wiedzą że się po nich ryczy. Są ludzie, którzy rządzą szpatne słowa, a i w ten czas, kiej nie są na smoluni, a na 10 słów, co prawią, a i 3 to są te szpatne. Szpatnie się rządziło dycki na szachcie, a we werku, ale to już je tak, że tam kany je kupa robotników, kany robią sami chłopi, kaje mało bob, to się fiksuje jak pierun. Wiele razy było tak, że oto młody chłopiec, kiedy wobec szpatnie nic nie prawił, porobił miesiąc na szachcie, a fiksował jak stary, a matka nie wiedziała, jeśli to je naisto jej synek, lebo jakiś podciep przyszedł do chałupy. Szpatne słowa były, są, a bydą, a jeśli robota lepszy idzie, kiedy się zafiksuje, to lepszy kląć, jako się tropić. Że trzeba roztomili dycki dawać pozór, co by nas dziecka nie posłuchały, bo one robią, a prawią wszystko to, co my starzy. A potem się dziwujemy, że dziecka fiksują. Gdyż oni tego nie posłuchali. Oni pierwsze słowa szpatne słyszą od nas. I to także dziecko, ono robi wszystko to, co widzi, a słyszy od nas. Moi roztomili, jak wam ta robota lepszy nie starajcie się, jak się wam trafi. Jak się szpatne słowo, fiksowani. Jak wam ta robota lepszy pójdzie, to stoi za to. Lepszy to wyciepać wszystko, tą energię szpatną ze siebie, a prawi się, że człowiek, kiedy nie fiksuje, się więcej stresuje, je bardziej nerwowy,
więcej jakosik to. W Japonii jeszcze rzeknę na koniec, je takowy zwyk bez mala, że są takie wielkucne jakieś sale, a tam idą ludzie, a po całym dniu, bo tam w Japonii ta robota jest tak stresująca, wszyscy są nerwowi, mają kupa nerwów, kupa stresów, a tam bez mala jest tak, że stowają w rzędzie, a naraz wszyscy zaczynają ryczeć. U nas żaden nie ryczy, u nas się więcej fiksuje, ale to na jedno będzie, bo czy się wyryczy to, czy się wyfiksuje, to tak jak wam prawie trzeba to szpatne ze siebie wyciepać. Moi roztomili, dziękuję pięknie, żeście mnie posłuchali. Subskrybujcie mój palec, mój kanał. Dawajcie palec do wyrchu pod moimi filmami. Posyłajcie te linki dali, niech ta cieszyńska rzecz dali idzie do świata, a wam niech się darzy. Wszystkiego dobrego.